Ita muruda loi zaibólla buli háitta nai. Háittan bout durottí, dui sair bolok baade zaito, ita ana óiye bout hosto óiye, loi za fore, ana fore. Te noile ekkán háittar añárattú beci zorurot óiye. Báiyain, diyan diyore fúniba, moribar sinta báfana añárattú nai de. Só aijja hoddún bura buri moribar sinta báfana gorer. Kintu no mori kiyó no fariba, bekkúntu mora foribo. Hétolla morile loi za de, endilla ekkan mootor háitta, e mori beggíne sar, onora Allar waste e video gán ze zentu fare entu share gorí, e murubbi ókkolore lai ekkán dase mootor háitta foóñsa faille beci beci suwab faiba. Mootor háitta yián guri óite fare, onor ekana gocci, onor zati bái, onor farar bái, hámaka yián guri loi zaibo de. Héndilla ekkán báiggitta sis, ze zete no fare, zar nosibot óiye, te fare de, héndilla bála ham gori fare. Onora kiyólla tíyaiyon de, zedún manúic onora dekí de, onora kiyólla tíyaiyon de, onora ar báiyaindore ki hoibolla tíyaiyon de ekkena gori hoiyó. Ó, añárattú ide de asé, añárattú ekkán muckil óiye de ki buli hoilé, añárattú hefzohana de nurani modorasa asé ya. Ji. Toi yiánor maze fuain sáin dótte telawot goríbolla buli ar Kuran Córif asé de tura mura, iín ó fara cura, liyal tiyal ó báñga cura beci hosto óiye fuain dótte. Toi iín beci zorurot óiye, yián ekka sual gorí. Bidecót zai hamot dua dillai, ikká ikká altu faltu lai, nize no farir Kuran Córif fori, nize no farir nomaz fori. Aijja hodún Kuran Córif foribolla saá de, ítara añára kessú Kuran Córif di fari de gile, beca beci suwab faiyum, hás gorí kessú Kuran Córif ar kessú riyal, ar ekka mootor háitta. Fottí uggwá báiye request gorí, farot de gile duniyar maze etto dhoóñr suwab nai ba aijjó, e suwab hámabolla kucíc goró, cúdu tiañ hámabolla, guná hámabolla no saiba, maze maze kessú suwab háma faro no só. Please video gán share goró, ze zentu fare entu. Ji, yián to ekkán sual aiyé de ze onorattu ere hodún loti fuain asé ze, hodún, nurani modorasat de hefzohanat maze onorattu hodún asé ze fuain? Alhamdulillah, añárattú fuain 125 zon foijjonto fuain asé. 125 zon dóitto gile báiyain onora fúinnon, prai 150 ar ki, 150 loti fuain onorattu ere modorasat maze asé. Te onorar fuaindóttu ze Kuran Córif nai, riyal nai hoiyon, etodin mane, age giyói de. Motor baba só, hodún murubbi ókkole dhorai ene asé, morile kile loi zaibo hoódde aijja. Ó bazi ól, ekkán háitta, ítara request gorédde murubbi ine. Aijja onora se, ítara ekkán motor háitta di faijjó de gile, beca beci suwab faiba. Ottú ziba lombor dehó, iyór maze call gorí, ze zentu faro, 1 tiañ, 2 tiañ, 5 tiañ zoma gorí ane, ítara ekkán motor háitta, ar kessú Kuran Córif. 4-5 bosór dóri keéngorí onora modorasa solai ainnon, ekkini zodi zanai ditan. Ói, ehón Kuran Córif zin asé, ín de asé, fuñdattí kessú bansiri giyé goi kessú. Báiyain onora soón, zin fara cura Kuran Córif olfo solfo ín asé. Tar mane buzá zar de onora 150 fuainde e Kuran Córif ín loi ono niki fonná foredde onor? Ói, kessú ene fara cura endilla loi ar foredde eriya. Ji, mane toi báiyain onora fúinnon, ere 150 loti fuain asé, 125 zon mane 150 loti fuain ódde. E fuainunot asé, Kuran Córif nai, fuainunottu ar óilde riyal nai. Onora hoi faron, ek hótom Kuran Córif dile añáttu ar behétor onora beci zanon hoddúr suwab diyan. Tar mane 150 Kuran Córif mane bosóre 150 hótom Kuran Córif. 1 bosór lage né de hótom, to 1 bosór to no lage no hótom dite. Ende háfez fuain zin asé, inottú 1 bosórottú bec lage, ere dour gorédde fuain ó asé, cúruttu loti foredde ó asé. Háfez óite uggwá fua 2 bosór, 3 bosór, kessú fuain de asé ekka komzur óile inottú 4 bosór ó lage. Yar bade báiyain, yiántu moulovi sáfor hotá óilde háfez óite fura lagedde. Kuran Córif hótom kintu barbar barbar diyor, uggwá fua háfez óite bout thaim lager. Te Allahu Akbar, onora fúinnon, edún fuaindóttu zodi Kuran Córif nai, aijja onora zinda táki bade, añárar engorí duk gorí añárar koumor fuaindóttu fonná fora forer hoddé gile. Tóile yián acá goijjum onorattu ze báiyainde age taratari, tu taratari tarare Kuran Córifor bebosta gorí de, sai hon báiyor nosibot dóijje. Yar bade arekkán hotá moulovi sáfe hoiyé de, e mahalla yián ziyán asé, yiánor maze ekkán hás gorí motor háitta ziyán asé, manúic morile, motor háitta nai buli hoór yiánor maze. Toi beci durottu prai 3-4 bolok hoiyé de, hoddúrottu ana goi? Hé, 3-4 bolok bade zai ana fore. 3-4 bolok bade zaiyóne ekkán motor háitta ana goi fore. Tar mane hodin duk onora soón, añára Rohingya ókkol eçe Bangladecót ai bade Bormar to añára nizor tiañ diyóne loi faijjilam, eçe keén goijjum. Mane bout durottu de, anumanik hoddúr loti añára foribó zene motor háitta lai zaite? Ene adá mail foijjonto za foribó. Mane adá mail ba adá gonta dóro, mane eddún loti añçiyóne ekkán motor háitta lai za fore, yián abar dito za fore. Toi saiyum yián, saiyum báiyain, hon bái uar nosibot maze dóijje ekkán motor háitta dibar lai, ar ze dibo taratari de asé onora dit fariban, hono osubida nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.